Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw paˇ chehˇ. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ pawˆ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ ve g'a vaˇ kuiˬ yoˬ, awˬ nu maˇ cawˬ. Awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ, awˬ nu g'a vaˇ kuiˬ ngaˬ maˇ k'awꞈ caˇ maˇ caˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ ha caˇ peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ ha caˇ peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Ngaˬ ve a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw peuˬ chehˇ. Ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ, ngaˬ lo tuˬ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hpehꞈ peuˬ. Ngaˬ ve co ha htawˇ yawˇ ha caˇ peuˬ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ k'a chehˇ ve. Miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ, miˬguiˬ yaˇ k'awꞈ htaˇ maˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi maˇ nyi. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ peuˬ la leh mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw loꞈ la chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ shiˉ awˬ hkaꞈ k'ai law le. Chi pa taw mvuhˇ yeˬ a maˇ g'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ yawˬ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ la ve yoˬ le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui laiˉ hk'oˆ nyi leh teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ tuˬ ve leh bon uiˍ hkawˇ yaw tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ te taˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meuˇ laˇ ve, meuˇ laˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo ngaˬ hui nawˉ hpaˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ suhˍ chi g'aˇ hpaˆ le kaˇ hkawꞈ hkeh k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve htaꞈ g'a te taˍ ve hk'e le, venˇ toˇ guiˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ ve leh yaꞈ k'aw a k'aˉ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ ve leh, uˉ feˇ le dawˬ na g'aˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˉ poꞈ hpuˉ lehˬ ve teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ g'a veuꞈ taˍ ve yoˬ. Piˇ laˇ ve maˇ heˆ ceˇ, vuiˬ veuꞈ a ve ceˇ. Chi pa taw leh, veuꞈ a ve aˉ poꞈ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˍ ma na shiˉ bon geh lo ca piˇ sheˍ awˬ lawn k'o, saiˉ uiˍ ve i ve htaꞈ nyi leh awˬ hpfuhˇ peu daꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hpuˇ jaw ve, yaꞈ maˇ k'ai jaw ve, yaꞈ maˇ k'ai ve mo jaˇ-oˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui kaˇ hkawꞈ hkeh Leh yaˇ miˇ ma awˬ moˍ lonˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ gate maˇ hpanˍ tcuh laˇ le, gate maˇ hpanˍ tcuh laˇ. Koˍ paiˍ kaˇ teˇ hpaˍ, miˇ taˇ suˆ teˇ hpaˍ ceh teˇ g'aˇ k'ai ve ce k'o, teˇ pawˆ cawˇ awˬ tcuhˉ k'awꞈ g'uiˇ taˆ la tawˇ k'awꞈ yaw k'awꞈ caˉ daꞈ k'ai, aˬ laˬ hk'e nyiˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ g'a sho-eˬ ve pa taw, meuˇ laˇ lo bon lawˬ ve awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve kaꞈ, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ k'ai ve yoˬ le. K'o teˇ naꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh g'a k'ai ve law le. Awˬ moˍ lonˉ te k'ai k'o, naˉ a shu yawˇ miˇ taˇ suˆ yawˇ k'ai tiˉ k'o, teꞈ chiˉ pyaˆ taˍ naˍ maˇ cawˬ kaꞈ, laiˉ kaˇ maˇ heˆ k'o chaw chi ma ma shiˍ k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ liˇ teh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve mvuhˇ g'uˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇ miˬ ve meh hpaꞈ le, te laˇ shiˍ teˇ moˍ lonˉ laˬ leh, loꞈ la leh awˬ hk'aw leh hpu taˇ shaw ve laiˉ ceuˬ ve te a leh k'oꞈ e kuiˬ awˬ pyaˆ taˍ naˍ cawˬ ve pa taw, le awˬ moˍ lonˉ laˬ ve teˇ hpaˍ k'o awˬ lawn g'a kaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ hpuˇ jaw ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ jaw taˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw k'ai ve aˬ toˆ e ceuˬ k'oˆ ve chi ve aꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw kaꞈ, g'a k'ai taˉ laˇ ve maˇ k'oˆ, g'a shiˍ k'ai taˉ laˇ ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ g'aꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve awˬ tan kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ ngaˬ hui ha pa hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ g'a tuˬ, online hk'aw lo nyi chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ teˇ geh gu taˍ leh, teˇ geh haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui committee jehˬ daꞈ ve htaꞈ teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ k'awꞈ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ bawˬ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh awˬ nu ve laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn jehˬ daꞈ tuˬ a ciˉ cawˬ ve pa taw, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ hk'aw lo teˇ hkui chehˇ taˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui kanˉ jehˬ daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ meh. Leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkanˇ ve uˉ Yawˇshuˆ dawˬ meˍ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paw nyi te bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ lehˬ g'a ga ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve yanˇ htaꞈ taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tu leh, LBC laˇ mvuh laˇ piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw leh k'ai tuˬ ve yoˬ. Bon ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ caˉ tiˉ ceˇ caˬ hkawˇ yaꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˇ yaꞈ k'ai ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ pehˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, kanˇ paˆ leh awˬ meh awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ kaˇ g'a te chehˇ htaˇ, nyi ma luˬ ve g'a hpuˇ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon kaꞈ te tuˬ, nyi ma hk'aw dawˇ cheˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ g'a te chehˇ htaˇ, a ve shaˍ ve shaˍ ve g'a hpuˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ la ve, awˬ bon awˬ shinˉ naˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh kaꞈ teˇ htaˇ, vawˇ mehˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw, Awˬ pa hkawˇ na yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ kaꞈ te chehˇ htaˇ, a ve shaˍ ve shaˍ ve g'a hpuˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ la ve, awˬ bon awˬ shinˉ naˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, shiˍ uˉ tcuh laˇ shawˍ cawˬ taˍ. Haꞈ ve g'a hpuˇ htawˇ, yonˍ yeˬ ve cawˬ piˇ, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ peuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ k'awꞈ kaꞈ te chehˇ htaˇ, a ve shaˍ ve g'a hpuˇ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh chehˇ leh gaˬ la ve, awˬ bon awˬ shinˉ naˍ laˇ ve. Gaˍlaˍtaˍ ve chaw mawˬ k'a muiˬ liꞈ g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 406 maˬ, naˍ baꞈ 406 maˬ, awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 3 te leh 12 awˬ hk'aw lo cawˬ ve liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shinˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ tanˇ k'awꞈ luˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 116 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 14. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e, yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. so mi do, do mi so, do mi fa so, do le mi mi. Sing. Teˇ ceuˬ lehˬ Yeˍsuˆ te peuˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ lawˬ nyi ve, awˬ vuiˬ hawˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ yawˇ bon cawˬ maˇ. Dawˇ sha tuˬ, dawˇ sha tuˬ jaˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma veuˬ ve, Yeˍsuˆ geh, Yeˍsuˆ geh ngaˬ k'ai ve, ngaˬ k'ai ve, ngaˬ awˬ vuiˬ yawˇ hkui pa lo ngaˬ tehꞈ yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ Yeˍsuˆ te peuˬ ve, dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ tawˍ ve, ngaˬ lawˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na leh, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ piˇ. Dawˇ sha tuˬ, dawˇ sha tuˬ jaˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma ve, Yeˍsuˆ geh, Yeˍsuˆ geh ngaˬ k'ai ve, ngaˬ k'ai ve, ngaˬ awˬ vuiˬ yawˇ hkui pa lo ngaˬ tehꞈ yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ Yeˍsuˆ te peuˬ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ htaꞈ g'a ve, mvuhˇ haw lo meuˇ ve po k'ai htaˇ, dawˇ sha ve awˬ hk'aˇ suh laˇ. Dawˇ sha tuˬ, dawˇ sha tuˬ jaˇ yoˬ. Ngaˬ nyi ma, ngaˬ nyi ma ve, Yeˍsuˆ geh, Yeˍsuˆ geh ngaˬ k'ai ve, ngaˬ awˬ vuiˬ yawˇ hkui pa lo ngaˬ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Bon shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ yehˬ k'a teˇ bvuhꞈ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ nawˬ lo laˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi kaꞈ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ la htaˇ, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ tanˇ chehˇ ve yoˬ. Aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ hk'awꞈ la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ laˬ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ miˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ, yaˇ ehˉ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve bon kanˉ shiˉ kanˉ geh teˇ geh, yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ law yuˬ veu laˇ leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon deˇ deˇ hpehꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ k'ehˬ chaweh uiˍ chaweh teˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ awˬ pon leh, hk'aˬ tanˇ hk'a luˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la g'a caˇ g'a dawˬ leh, nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon, awˬ bon naꞈ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 16 tehꞈ 18 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ, ka naˉ 16 tehꞈ leh 18. Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te cawˬ hpehꞈ tuˬ le. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ-oˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh te htawˇ maˇ g'a leh, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ te leh nawˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ maˇ peuˬ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ha pehˉ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ yawˇ k'ai. Ngaˬ hui awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ nyi le le hk'a jawˬ jawˬ-ehˍ g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ve online awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw mvuhˇ haw hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ leh bon lawˬ k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui pfuhˇ laˬ ve hawˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha pfuhˇ laˇ taˆ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve te chehˇ ve kanˉ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma teˇ nyi le le toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve yehˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh nawˇ la htaˇ, awˬ to kaꞈ maˇ luˬ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ shoˇ leh, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a hpanˍ ponˬ laˬ taˉ ve awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui paw la keuˆ la ve awˬ yanˇ te leh chi teˇ hkui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˬ haꞈ chehˇ ve hk'e, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha geh jiˇ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Ngaˬ hui ve uˉ nawˬ naˆ leh ngaˬ hui ve dawˇ shiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve teˇ naꞈ kaꞈ shiˍ taˍ peuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve nyi ma teˇ shiˍ le le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'oˆ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ ve ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve, sha taˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ g'aˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, chaw laiˉ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, hpaw toˇ jaw toˇ chehˇ ve, a shaꞈ g'a shoˆ ve, g'a hk'anˇ chehˇ ve, chehˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ ceuˬ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. K'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ htaꞈ g'a leh a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ hu leh, mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve mvuhˇ miˬ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ, teh taˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, mvuhˇ miˬ daꞈ la tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ miˬ luˬ k'ai tuˬ dawˇ nyi leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, haiˬ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu laˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ shehˆ awˉ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo haˍ chehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ te maˇ g'a, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ maˇ k'oˆ, chehˇ a cawˬ sha hpawˇ maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve aꞈ taˍ leh chaw chawˇ cawˇ paˆ muiˬ ve aꞈ hk'a gaˬ haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve, chi hk'e le ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpuˇ jaw ve hk'aw g'a hpanˍ laˬ ve, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ hehˉ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ yeˬ yeˬ la ve hk'e uiˍ la daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha kanˉ te laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to kaꞈ nyi ma hk'a dehꞈ gu leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ daꞈ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'aw chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve, hkeu chehˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'aˇ hkawˇ bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh ga laˇ sheˍ. Maˍ laˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o maˍ laˇ leh, ha k'aˉ laˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o ha k'aˉ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui liꞈ heˆ cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw leh liꞈ k'oˍ heˆ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hk'a peuˬ peuˬ g'aꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'a peuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ ca maˇ heˆ k'o kaꞈ, a shaꞈ uiˍ la chehˇ ve, ca leh heˆ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo laˬ tuˬ ve mvuhˇ yeˬ ve teˇ pawˆ cuˇ yehˬ taˍ hpaw k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'a dehꞈ taˍ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, ha k'aˉ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ miˬ hk'aw chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve hk'e, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ taˍ ve pa taw, g'a te k'ai chehˇ ve bon kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi pawˆ hk'aˬ te chi do chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hpawehˇ chaw teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ leh caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ g'uiˇ hiˉ maˬ leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ Laˇ hu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, teˇ geh chehˇ laˇ ve ga laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve chehˇ ti 12 ti awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yehˬ tcuhˉ k'aw daꞈ leh maˇ g'a chehˇ htawˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'aw daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ maˇ g'a te htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ teˇ pawˆ cawˬ kuiˬ lo hk'a dehꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ yuˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ veh maˇ jaw k'ai leh teˇ geh te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ henˇ bawˬ daˍ ve kanˉ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ tanˬ leh g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te chehˇ ve kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ kanˉ teˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ ciˇ ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh cawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, yehˬ hk'aw bon yehˬ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ, maˇ laˬ gaˬ ve cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, awˬ pon awˬ leuˉ tuꞈ hkanˍ haꞈ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a hpuˇ leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ bon te laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na yuˬ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ puiˉ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ daꞈ ve vaˇ hpehꞈ daꞈ ve awˬ ceˬ te daꞈ ve G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a cuˉ yaꞈ kanˉ te ve, a cuˉ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ geh kanˉ te ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve, naˬ gu piˇ ve, taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh laꞈ shaˉ maˇ te ve, laꞈ meuˇ te ve, teˇ nyi po teˇ nyi kanˉ te caˇ g'aˇ ga caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ hu ve laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ tuˬ loˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ awˬ miˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ pa taw, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ te yaꞈ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi nyi ma gu g'a leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawnˍ hk'aw chehˇ sha chehˇ cawˬ sha cawˬ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htawˇ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve pa taw, yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve cawˬ ve hk'e, liꞈ henˇ yaˇ gaˬ leh liꞈ henˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a g'a peuˬ ve kaꞈ cawˬ leh, yehˬ k'a maˇ g'a sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui coˇ caˇ ve tiˉ maˇ lawꞈ. Awˬ pa awˬ e maˍ piˇ ve shaˍ shaˍ ma maˍ piˇ ve tiˉ maˇ lawꞈ. G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ loˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ kaꞈ, nawˬ geh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ oˇ iˉ caˇ k'aꞈ chehˇ haˍ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve, nawˬ ve yaˇ miˇ Mary aꞈ kaꞈ naˬ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve, leuˉ leh a pe dawˬ deˬ siˍ kaꞈ oˇ oˇ peˬ lo ve pa taw kanˇ shaw seˉ yoˬ lo g'a zuhꞈ chehˇ taˍ ve leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ hteꞈ laˇ g'a htawˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ chehˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ hk'a dehꞈ ca mawˬ tuˬ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpeuꞈ maw piˇ ve hk'e, a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh g'a caˇ ve pa taw, haˆ haˆ na la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve pa taw, leuˉ leh naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha la leh tu gaˬ la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la g'a hpehꞈ tuˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ha k'aˉ laˇ sheˍ, gaˬ laˇ sheˍ, gu na laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ Htoꞈ mawˬ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, 43 hk'awꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ laˬ taˉ peuˬ. Mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, မြန်မာ့စီးပွားရေးဘဏ် awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ ve shoˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ piˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ 43 hk'awꞈ te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ mvuhˇ peˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ te leh, yawˇ k'awꞈ la gaˇ jaˇ ve mvuhˇ ciˇ tuˬ lo k'awꞈ la gaˬ tuˬ awˬ pon htaꞈ tanˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon yawˇ dawˇ law taˍ ve, yawˇ awˬ pon nawˬ gu taˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve yaˇ paˍ Htoꞈ mawˬ geh nawˬ chehˇ piˇ sheˍ. 44 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi le teˇ haˉ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Maˇ maw maw ve hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, baˬ teˇ hpaˍ ve hpu teˇ hpaˍ maˇ deˇ le lo ca htoꞈ e tuˬ ve yaꞈ k'aw g'a k'ai tuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve, hk'aˬ ve teˇ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. mvuhˇ hpe lo caꞈ poˍ ciˇ leh k'ai maˇ gaˬ k'o, miˬ chaˇ lo mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ leh g'a k'awꞈ k'ai k'o, hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ sheh ponˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo yawˇ g'a yuˬ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi ve htaꞈ aˉ hk'aw lo g'a tawˆ e ve awˬ yanˇ te leh, maˇ neˇ le lo hpu shi htaꞈ htoꞈ taˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le daꞈ la biˇ la tcuh laˇ tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh, mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve leh ponˬ piˇ ve awˬ bon yawˇ geh lo hk'a biˇ gaˬ la tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˬ. Yonˍ maˇ biˇ kuiˬ leh g'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaˇ miˇ Saˍraˍ leh yaˇ miˇ Shehˉ liꞈ hui kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, Yangon venˇ lo cawˬ ve Mary Chapman, ngaˬ hui tawˇ maˇ yaw puiˉ ve cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo liꞈ k'a k'awꞈ caˇ henˇ k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o hk'a dehꞈ caꞈ poˍ ciˇ leh k'ai hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ k'awꞈ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve pa taw, liꞈ teˇ tanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mawˬ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'a henˇ ve htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a henˇ g'a jawˬ ve g'a shawˉ ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ leh dawˇ law taˍ kuiˬ hk'a biˇ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ te leh coˇ caˇ ve pa taw, chi hk'awꞈ ve liꞈ tanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ k'ai g'a tuˬ, yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ g'a awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, yaˇ miˇ Saˍraˍ leh Shehˉ liꞈ hui nyiˇ g'aˇ cuˇ yehˬ lo k'ai leh hk'a dehꞈ henˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ geh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ gu laˇ te laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ Eˇliˇyaꞈ hto e kaꞈ myaˇ g'awˇ tiꞈ lo kanˉ k'awꞈ caˉ leh ca k'awꞈ te k'ai taˍ peuˬ. Yawˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve hk'e mvuhˇ kaˬ lo chehˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˇ leh, awˬ vuiˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo kanˉ ca te gaˇ puiˉ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e, hk'aoˍ kaˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh coˇ caˇ te ve pa taw, kanˉ awˬ hk'aw lo luˬ ve shonˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ hu leh kanˉ te pa taw daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Eˇliˇyaꞈ hto e geh nawˬ teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh te htaˇ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ Charity yawˇ awˬ to kaꞈ shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve saiˍ htaꞈ hpaw tuˬ gu taˍ peuˬ ve yoˬ. AC Cherry tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh saiˍ hpaw ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve a shaꞈ hu ve kanˉ chi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma maˇ maˇ, oˉ k'oˍ meh k'oˆ meh hpfuhˇ maˇ k'oˆ, liꞈ laꞈ sheh hkui sheh maˇ k'oˆ, awˬ hkiˇ shawˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ tuˬ ve awˬ hkiˇ shawˍ ve kanˉ chi htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve saiˍ g'a hpaw ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ leh, awˬ ti teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha nawˬ te laˇ g'a ve pa taw nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ leh yawˇ saiˍ hpaw k'ai tuˬ ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ faˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo saiˍ hk'a dehꞈ hpaw leh a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ miˇ Charity awˬ hkiˇ shawˍ ve saiˍ hpaw tuˬ gu taˍ ve kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh na chehˇ ve teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo dawˬ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh ha lehˬ k'a g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh bon g'a lawˬ ve hk'a shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui a pa hkawꞈ maˍ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ awˉ lawˉ peu teˇ nyi, shiˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve nyi ma gu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi kanˉ te k'ai ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ htaꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, cawˇ ve daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ hpehˇ laˇ leh, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ biˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ pon saˍ laˍ lonˉ geh teˇ caˉ bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ teˇ geh tu leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 322 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ 322. Ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaˇ hpu hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve, awˬ lawn lonˉ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 195 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo UN k'oˆ ve United Nations awˬ hk'aw lo ကုလသမဂ္ဂ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve 193 mvuhˇmiˬ cawˬ leh, Vatican leh awˬ hk'aw leh Palestine teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ moˍ yaˇ hk'a biˇ maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, leˬ leˇ laˬ tuˬ hk'e le te leh yawˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ mui daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. 195 mvuhˇmiˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, naˍ baꞈ teˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve law. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, k'awˇ laˬ leh hiˉ shehˉ g'aˇ hk'a ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e taw taw maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ chi g'ehˇ k'oˆ kaꞈ le, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Japan le, Nippon mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ tiˉ k'o chaw 123 laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve law. Japan teˇ ceuˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ceˇ. Yawˇ ve maꞈ lonˉ hpehꞈ htaˇ, yawˇ hui tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve g'aw nyi k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ ca leh shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Japan chaw teˇ ceuˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ma shehˆ mvuhˇmiˬ k'o, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, ngaˬ hui တောင်ကိုရီးယား tehꞈ k'oˆ ve, 51 laˬ hkawꞈ shehˆ g'aˇ hpaˆ hk'e ceh tiˉ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve leh, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ awˇ lehˬ, ngaˬ hui USA le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ tiˉ k'o 347 laˬ shehˆ shehˆ g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ hui haꞈ jaˇ, yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ naw ma lehˬ, poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ lo hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon miˬ tcuhˉ cawˬ taˍ leh, hk'aˬ mvuhˇmiˬ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaꞈ le, leˬ haˍ pyeˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o kaꞈ, yawˇ hui chi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon dawˇ nyi puiˉ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o Vietnam mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve law le. Vietnam mvuhˇmiˬ ve chaw awˬ hk'aw leh 101 laˬ hkawꞈ shehˆ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ hk'aˬ hk'e te bawˆ kaꞈ bawˆ, caꞈ poˍ bawˆ, miˬ chaˇ bawˆ hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'a taˉ ve mvuhˇmiˬ ehˉ teˇ peˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ chi teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve uˉ peunˍ paˍ cawˬ ve le, awˬ hoˉ naˬ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ le k'ehˆ te leh awˬ hk'aw leh shu g'uˇ suhˍ lo huˉ g'a htaˇ hk'a gaˬ le, ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ ve, ngaˬ Jaˍpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Viˍyetnaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ yaꞈ taw ve hk'aw lo haꞈ hanˉ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ, chi hk'e ve te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon le, mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ taˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve India mvuhˇmiˬ hk'e k'o, Mahatma Gandhi yawˇ ve a shaꞈ tanˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te taˍ ve, Abraham Lincoln yuˬ law k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te taˍ ve, Ho Chi Minh yuˬ law k'o, Vietnam mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ kanˉ te taˍ ve, Africa awˬ hawˉ teˇ taw mvuhˇmiˬ awˬ pon k'o, Nelson Mandela yawˇ awˬ to mvuhˇmiˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hkeuꞈ ve haˍ ve leh a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, chaw ceuˬ awˬ pon k'awꞈ te leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'o chaw hpu chaw naˆ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve le, Doctor Martin Luther King Junior le, yawˇ 26 hk'awꞈ teˇ kaꞈ yawˇ chi awˬ hpiˇ chi tiꞈ g'a taˍ peuˬ ve le, bon maˍ paˍ hpehꞈ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve le, daꞈ jaˇ ve yawˇ ve mehˆ hk'oˆ chi kaꞈ I have a dream le, ngaˬ zuhꞈ maˆ teˇ maˬ cawˬ ve, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o le, chaw naˆ yaˇ chaw hpu yaˇ teˇ geh liꞈ henˇ tuˬ ve, teˇ geh liꞈ guiˇ tuˬ ve, bus teˇ geh ciˇ g'a tuˬ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ guiˬ k'oˆ ve awˬ shaˍ hpu ve naˆ ve a te leh, maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh chaw teˇ g'aˇ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cuˇ leh suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve, awˬ nyi teˇ nyi cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ lawn yawˇ mehˆ hk'oˆ yaw tawˇ yaw leh bon maˍ ve, le shu bawˆ pehˍ piˇ ve, shu tiˉ pehˍ piˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ biˇ la ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ tiˉ k'o awˬ bon chaw awˬ shaˉ k'oˆ lo naˉ, awˬ uˉ awˬ shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ pon yawˇ a shaꞈ 30 hk'awꞈ hpaˇ ceh, 33 hk'awꞈ hk'e ceh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ ve Pakistan yoˬ k'o, Benazir Bhutto k'oˆ ve yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve awˬ hoˉ naˬ cawˬ ve hk'e le, chaw ceuˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve chi awˬ, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ leh laˇ, Liꞈ hpu a maˇ hawˍ leh laˇ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ kawˍ ve leh mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve a g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yoˬ naˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ awˬ co-e hk'e taw taw, mvuhˇmiˬ uiˍ la ve k'ehˬ la ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ maꞈ bawˆ g'aˇ ve maˇ cawˬ jaw ve pa taw, Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ aꞈ tiˉ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e dawˇ law taˍ ve Sawˉluꞈ uˉ peunˍ ve a kaꞈ maˇ dawˇ law, Sawˉlaꞈmonˍ uˉ peunˍ ve a kaꞈ maˇ dawˇ law, Daˍviˆ uˉ peunˍ ve mvuhˇmiˬ aꞈ tiˉ dawˇ law taˍ ve k'o, chaw yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, Daˍviˆ ve awˬ co-e htaˇ, uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Daˍviˆ htaꞈ cuˇ leh te taˉ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Neˍhaˍmiˆ yoˬ le, maˇ caˇ maˇ dawˬ te caˇ tuˬ ce leh, laˇ ve paˆ taˍ ve ce, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ chehˇ ve ce, loˍ chaw mvuh maˇ cawˬ ve ce k'oˆ leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh, jawˇmawˇ yawˇ mehˆ hpfuhˇ aꞈ nyi leh dehꞈ nawˬ ehˍ te ve mawˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ paˆ peuˬ ve yawˇ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, ca gu tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ ve pa taw, Neˍhaˍmiˆ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la leh laˇ ve htaꞈ gu kawˍ ve 52 nyi awˬ hk'aw lo peuˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ hk'e k'o, chaw ceuˬ haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, yawˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ e ve cuˉ dawˬ uiˍ laˇ ve pa taw shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ, yawˇ cuˇ yiˍ henˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh g'a hpaw-e ve teˇ pawˆ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ-e ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ yawˇ hpehꞈ la taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ mvuhˇ shu miˬ lo k'awꞈ gaˬ ve Baˍbuˍlonˍ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo te leh Paˇshaˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo gaˬ htaˇ, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ ve Iˉsaˍtaˆ leh Mawˬdaˍgehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Mawˬdaˍgehˇ lehˬ Iˉsaˍtaˆ ve aˉ shuˍ paˍ ve yaˇ k'oˆ ve pa taw, awˬ viˉ yaˇ awˬ nyi yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui nehˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu tiˇ pehˍ tuˬ ve hk'a dehꞈ gu-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi jehˬ daꞈ leh caˇ tuˬ ce bon lawˬ leh jawˇmawˇ geh k'ai leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ shu tiˇ pehˍ ve htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon te g'a taˉ ve chi kaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh kanˉ te taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve hk'a dehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te leh awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ leh chaw ceuˬ kaꞈ a yeˇ maˇ te ve awˬ co-e gaˬ la ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ, chaw ceuˬ kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ceh tiˉ a yeˇ uiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, dawˇ chehˇ ve, oˇ vuiˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law leh, ngaˬ hui awˬ suhˍ pfuhˇ haˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ leuˇ chehˇ a ve k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ve heˆ laˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo hkehˉ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ leh 49 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e le yoˬ tehꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 44 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, suhˉ veˆ maˍ veˆ hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yawˇbaˆ liꞈ 14:2 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhꞈ cehˬ pfuhˇ cehˬ mvuhꞈ cehˬ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ 1 Peˍtruˆ 1:24 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ k'o teˇ hkeh tiˉ yoˬ. Mehˆ teˇ meꞈ tiˉ yoˬ. Iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ, suhˉ veˆ hk'e yoˬ, mvuhꞈ cehˬ hk'e yoˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ law le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chaw yaˇ laꞈ sheh maˇ te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ taˍ ve, uˉ ve g'a chehˇ tuˬ dawˇ law chehˇ ve k'oˆ leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:1-2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, oˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 14:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi awˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˇ a ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, mvuhˇmiˬ nyiˇ peˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. K'o k'o mvuhˇ naw ma htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh maˇ hpehꞈ, miˬguiˬ mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw ngaˬ hui g'a te ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o k'o teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ paw la leh chaw maˇ hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ maˇ cawˬ. K'o miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a paw la leh chaw g'a hpehꞈ la-oˬ k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ g'a cawˬ ve, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ g'aꞈ g'a cawˬ ve, chi ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chaw ca hpehꞈ tcuh laˇ ve lehˬ, nawˬ paw la kuiˬ nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ paw la ve nawˬ ve chaw ceuˬ, chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve identity hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ tiˉ k'o chehˇ tiꞈ maˇ paw ve htaꞈ te leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ paw la ve, keuˆ la ve, hpaw ce maˇ miˬ chehˇ la ve, k'awꞈ hpaw ce htaiˇ miˬ k'ai ve, k'awꞈ hpaw ce ve teˇ pawˆ a keu awˬ ngaˬ nu kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ gaˬ ve, laiˉ mvuhˇmiˬ laiˉ miˬ lo gaˬ ve, awˬ ti maˇ paw ve tiˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ ve mvuhˇmiˬ chi ve lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ chehˇ-aw le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ-aw le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ hpaˇ shiˉ ngaˬ hui keu chehˇ-aw laˇ. Le awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ hpaˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ keu k'o, mvuhˇmiˬ kanˉ ngaˬ hui hk'aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ le. Mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ, jawˇmawˇ maˇ daꞈ, uˉ peunˍ paˍ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh peu eˬ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ awˬ na ngaˬ yeˇ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ-aw le. Mvuhˇ yaˇ maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ. Htaiˇ miˬguiˬ lo chehˇ k'o htaiˇ miˬ cawˬ naˉ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˉ, a shu yawˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ hawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'e, awˬ vuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a taˆ ve hk'e, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Awˬ paˇ laˇ nyiˇ paˇ laˇ cawˬ ve le, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve nyiˇ paˇ laˇ cawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'awꞈ huˉ a ve le. Awˬ kaˍ lehˉ awˬ chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi awˬ mvuhˇ lawˇ miˬ law k'oˆ ve maˇ heˆ. Liꞈ paˍ tiꞈ na ngaˬ yeˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma cawˬ htaˇ, mvuhˇmiˬ chi uiˍ la daꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-oˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ lawn ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ, ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'oˆ-oˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ tcuh hk'aw lo k'awꞈ k'ai htaˇ, leˬ zeˇ gaˇ k'oˆ lo naˉ leˬ zeˇ taˍ hoꞈ hkanˍ, leˬ aˉ taˍ kaꞈ hk'a leh pfuhˇ haˍ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ yaˇ pfuhˇ leh miˉ chaw pfuhˇ leh loꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'aꞈ vaˇ chehˇ ve, lawˬ leh paˍ g'aꞈ k'oˍ chehˇ ve, a shu le Laˇ huˍ ma, Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ma mehˆ hpfuhˇ haw le hk'aˬ ma yaꞈ taw tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. A suhˉ teˇ shiˉ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, hk'awˇ ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ, shu a hiˉ ve kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Laˇ huˍ k'oˆ ve awˬ meh te liꞈ shaˉ taˇ hk'aw k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve aˉ cheꞈ naˍ laˇ le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Ngaˬ Laˇ huˍ yoˬ ve awˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yoˬ ve awˬ. Ca taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te g'a le, aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a tuˬ le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. G'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma g'a piˇ tuˬ le, hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ tuˬ ve le. Awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ chi hk'awꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ ve le. Hk'aˬ ma hkeuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve le. Chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hoˉ leh chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma maˇ cawˬ k'o, chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai g'a-oˬ. Zuhꞈ maˆ guiˇ ve ceh yoˬ, shu maˇ ca te laˇ. Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ Laˇ huˍ maˇ te leh shu maˇ te laˇ. Laˇ huˍ yaˇ awˬ lawn Laˇ huˍ maˇ te k'o, shu htaꞈ iˉ laˇ ve ceh yoˬ. Nawˬ iˉ laˇ leh naˆ te a laˇ ve ceh tiˉ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ lawn, a shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ maˇ kuˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ bon g'a tuˬ yawˇ maˇ ca k'o lehˬ, maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kanˉ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi Laˇ huˍ awˬ pon maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ lawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ maˇ te, chaw ceuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ te leh, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawˬ maˇ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi, mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ ve, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve hpehꞈ la ve k'oˆ chi awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ laˬ ve le k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Yawˇ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ yawˇ hui hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ chi awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Ca a nyi hk'awꞈ htaˇ oˇ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo maꞈ hpehꞈ la ve na, oˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ, oˇ Yawˇpaˆ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ uiˍ ve mawˇ ve kaꞈ, ngaˬ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ, ngaˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shaˍ, ngaˬ mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ naˆ taˇ leh kanˉ te a k'oˆ ve chi hpehꞈ la ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ a ve. Aˬ htoꞈ ma le awˬ hkuiˉ puiˍ a, G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ tehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ ve chi hteˇ bvuhꞈ laˇ ve maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 leh 40 awˬ hk'aw lo awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lonˉ nyiˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve le. Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, chaw naˍ baꞈ teˇ yoˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw ve awˬ lawˉ peuˇ awˬ hkawˇ kaꞈ chi ve htaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Peuˬ k'o nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paw keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve ngaˬ a shu le, ngaˬ Piˇliˇmonˍ ngaˬ a shu le, ngaˬ Laˇ huˍ, ngaˬ paˇ lo chehˇ ve a shu cawˬ le, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ a shu le, yawˇ g'a Laˇ huˍ yoˬ. Hk'awꞈ chehˇ ve le, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ, hk'aˆ hk'aw chehˇ ve, hk'awꞈ chehˇ ve le Hkriꞈ yaˇ Laˇ huˍ geh chehˇ a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e kaꞈ nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, nawˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ hteˇ maˇ k'oˆ ve ceh le, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ceh k'oˆ ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw k'o, awˬ paˇ awˬ keu chaw tehꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ co htaˇ maˇ shawˍ ve law. Liꞈ hpu suhˉ awˬ co e htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ hk'aw lo hpehꞈ la ve chaw hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la ve. Oˇ k'o, ngaˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ a shu le. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ leh shu haꞈ shu chaw ceuˬ htaꞈ ca haꞈ chehˇ ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ kanˉ maˇ te leh shu chaw ceuˬ kanˉ g'a te chehˇ ve, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ hpehꞈ ve leh shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca hpaw chehˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chaw hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi ve hk'aw chehˇ leh chaw ceuˬ chi ve maˇ hpehꞈ aˉ aˉ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai maˇ g'a. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh, k'awꞈ dawˇ heuˆ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu g'a tuˬ chi ve awˬ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hpeuꞈ ma liꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te taˉ ve hk'e yawˇ g'a jehˇ leh, g'a g'a jehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ti ve hk'a ve sheˍ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a tuˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh te taˍ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui laꞈ shawˍ yuˬ tuˬ cawˬ taˍ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve naˉ hk'awꞈ te ve le, mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ leh chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve chi htaꞈ tanˇ leuˉ le. Mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw kaˬ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui te haˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ la tuˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw k'o, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ taˆ puiˉ ve pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yawˇ maˇ taˆ puiˉ pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Bon te tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ bon maˍ ve na ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ yoˬ le. Laˬ tuˬ ve 2045 hk'awꞈ gaˬ k'o, Microsoft ve shaˍ teˇ lonˉ Bill Gates yawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ aˉ tuˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, Andrew Carnegie bvuhꞈ a ve, paw sha leh, paw sha hk'a biˇ paw sha leh suh ve chi yaꞈ taw tuˬ cawˬ a k'oˆ ve pa taw, yawˇ suh htaˇ gaˬ k'o yawˇ paw sha leh maˇ suh k'oˆ ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ a leh suh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ hk'oˆ mvuhˇ hk'oˆ hto ji leh hk'a leh k'oˆ taˍ peuˬ ve hk'e le. Chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ caˆ g'a k'oˆ kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw kanˉ te tuˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon yehˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Oˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw loˍ paˍ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a ve yoˬ. Yawˇ ve miˬguiˬ, yawˇ ve caˬ ciˇ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve co ha nawˬ awˬ pon kanˉ maˇ te te g'aꞈ awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chehˇ jehˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ ve co ha ngaˬ yuˬ hk'awꞈ laˇ k'o nawˬ mawˇ jeˬ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ a htaˇ ceh ngaˬ hui mawˇ chi yehˇ g'a ve, a shaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o mawˇ chi, mawˇ jeˬ chi tehˬ baˬ haˉ tuˬ ve, chi hk'e ve yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi ve yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ pa taw, hk'a dehꞈ ca, hk'a dehꞈ kanˉ te, hk'a dehꞈ g'a caˇ piˇ, g'a dawˬ piˇ, hk'a dehꞈ taˆ, hk'a dehꞈ luꞈ tehꞈ cawˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ leh nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ maˇ jaˇ ve cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve, nawˬ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ k'oˆ piˇ kaꞈ, choˬ kaˬ lo ve maˇ teh g'a leh mehˆ hpfuhˇ dehˬ te leh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve k'oˆ chaw kaˬ laꞈ oˇ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hk'awˇ hk'aw loꞈ-e ve lehˬ shaˍ. Paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haˍ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve chaw, mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ sheˉ lai leh chi ve ceh nyi ma cawˬ leh choˬ kaˬ lo ceh tiˉ haꞈ shaˉ ve cawˬ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon maˇ te k'o, nawˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn ngaˬ hk'e yoˬ. Teˇ nyi le daꞈ jaˇ ve hpa nyi naˆ meuˇ ve veu deh caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ suh ve, Laˍzaˍruˆ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve yawˇ kaꞈ suh ve, hk'awꞈ gaˬ ve teˇ g'aˇ awˬ moˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ g'aˇ awˬ moˍ naˆ hk'aw gaˬ ve, daꞈ ve kanˉ teꞈ chiˉ maˇ te G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve sha hteˇ lonˉ miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ k'o awˬ moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e ve, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve oˇ ve chaw co co taiˍ taiˍ ve awˬ ti. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te kuiˬ awˬ ti lehˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve chaw awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ naˉ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ peuˬ aˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon a yeˇ teh jaˇ ve, Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ laˬ leh ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh ve a ciˉ g'aꞈ k'oꞈ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ mehˉ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve k'o, nawˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon maˇ heˆ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to. Hk'e yaˇ caˍ tuˬ ve caˇ tuˬ awˬ hk'e nawˬ hui hpuiˇ a caˍ maˇ hpehꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o yaˇ shawˍ leh buiˇshaˆaˉnaˆ k'o hpuiˇ shawˍ ve, chi hk'e te teh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ a ve, k'oˆ gaˇ ve a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon haꞈ ve nyi ma leh kanˉ te ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ laˇ neˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ mvuhˇmiˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon chaw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui maˇ te k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ geh maˇ laˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ca paw la ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo paw la ve, Yuˇdaꞈ chaw te leh paw la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ Yuˇdaꞈ chaw te leh paw la htaˇ, yawˇ bon hkawˇ maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˬ ve chaw htaꞈ chehˇ sha piˇ ve teˇ hpaˍ chi a shu le, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, maˇ cawˇ ve htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kaꞈ, yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ toˇ kaꞈ yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ hkawˇ yaw ve, Heˍraˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve Yuˇdaꞈ chaw, chi pa taw Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ ngaˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hui bon maˍ toˇ ve k'oˆ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'ehꞈ, awˉ lawˉ peu teˇ hk'ehꞈ lehˬ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon yawˇ hk'a dehꞈ kanˉ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn chi ve nyiˇ shehˆ maˬ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ tuˬ, chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ tuˬ awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 16 te leh 18 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve htaꞈ pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ cawˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi a shu le? Ngaˬ hui ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ? Chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ chehˇ ve g'a mawˬ htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh cawˬ hpehꞈ tuˬ le? Nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ, nawˬ cawˬ ve, nawˬ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ shu haˍ chehˇ ve, tuꞈ hk'e chehˇ ve nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ maˇ mawˬ maˇ ga k'o, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chi nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ ve laˇ ceˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh le, co k'aw lo chaw mawˇ Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ te ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ-oꞈ. Haꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ mawꞈ k'aw yaw guiˇ ve maˇ heˆ. Leh teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve chaw k'o ga piˇ ve, naˬ ve chaw k'o gu piˇ ve le, ngaˬ hui chaw ceuˬ luˬ chehˇ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ la tuˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh keu tuˬ co k'aw lo Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ ve chi cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve hpawehˇ-a laˇ k'o, maˇ cawˇ-a laˇ k'o, အမျိုးသားရေးဝါဒ le, ဂုဏ်သာနုစိတ်ဓာတ် le, chi hk'e te yuˬ tiˍ-a laˇ k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hiˉtaˍlaˍ Yuˇdaꞈ chaw hkawꞈ laˬ g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve hpehꞈ la ve, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon te-a laˇ k'o le. K'o k'o chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ tiˇ pehˍ ve kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve, haꞈ maˇ cawehˇ ve, haꞈ hpawehˇ ve, haꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ cawˇ ve haꞈ hk'aˇ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw cawˇ ve haꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to a htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ cehˬ shiˍ cehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ Aˍhkaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ piˇ chaw, ngaˬ hehˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve chaw ceuˬ chaw g'awˬ hk'aˆ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ a shu yawˇ chaw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ i tuˬ g'a maˇ heˆ, dawˇ uiˍ jaˇ tuˬ g'a maˇ heˆ, shu a g'aˇ lehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Aˍhkaˍ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ yaˇ chaw, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ maˇ chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha te taˍ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a hpehꞈ ve chaw ceuˬ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui awˬ kaˆ pyaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tawˆ la naˉ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw heuˆ daꞈ leh cawˬ la ve yaˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw maˇ yehˇ-oˬ, htaꞈ maˇ yehˇ, Juˇ k'oˆ ve teˇ yehˇ-oˬ ve. Beˍyaˍmenˍ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 12 ceuˬ ve chaw 12 ceuˬ g'aꞈ ca maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te k'ai k'o hpeh k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ le, oˇ kaˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw a htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ k'ai peuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ-a laˇ k'o, awˬ hk'aw leh Juˇ k'oˆ ve teˇ maˬ yaꞈ tiˉ yehˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh maˇ yehˇ-oˬ ve, a htoꞈ ma pa taw le hawehˬ daꞈ peu-eˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma awˬ hk'eun le k'oˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shinˉ paˇ g'aꞈ ca laˬ ve teˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chaw G'uiˬsha te laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ leh, nyi ma yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ yaꞈ taw tuˬ loˍ ve hk'e le, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, a suh teˇ shiˉ k'oˆ ve, yaꞈ sheh teˇ hkui g'a k'oˆ chehˇ ve, a shu yawˇ Laˇ huˍ ve chaw ceuˬ ve ha caˬ ha laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te gu g'a tuˬ ve le. Laˇ huˍ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e gu piˇ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon hpu shi g'a peuˬ tuˬ ve, awˬ yanˇ g'a piˇ tuˬ ve, g'a piˇ tuˬ ve kuiˬ, g'a piˇ tuˬ ve, g'a jaˆ ce la tuˬ ve awˬ suhˍ le, g'a tcuhˉ tuˬ ve laꞈ sheh sho kawˬ teˇ hpaˍ cawˬ kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon te ve kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a haꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ sheh mawꞈ k'aw ceh haꞈ ve maˇ heˆ. Kanˉ te ve leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, a htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le. G'a ga piˇ ve yoˬ le. G'a htawˇ paˆ piˇ tuˬ yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ ga piˇ ve laˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ ga piˇ ve laˇ, dawˇ hk'aˇ ga piˇ ve laˇ taˍ leh, maˇ ga daꞈ leh maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, maˇ ga daꞈ k'o haꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ga daꞈ ve maˇ cawˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ chehˇ ve, loˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ ga k'o, htoꞈ ma Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le chi ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun laꞈ nawˇ meuˇ naˬ kaꞈ teˇ to teˇ leh naˬ ve yoˬ pa taw, ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te daꞈ tuˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi ga daꞈ tuˬ tiˉ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ hk'a dehꞈ g'a ga daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi nyi ma hk'aw keu taˍ leh, chi ve awˬ pon awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. K'o k'o, a shu teˇ g'aˇ tuˬ le, teˇ G'uiˬsha piˇ a ve taˍ laˬ taˍ maˇ shuˍ daꞈ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te puiˉ ve, te puiˉ ve chaw te chehˇ ve htaꞈ maˇ te puiˉ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ga g'a ve hk'e hpoˆ ga leh te piˇ k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ la tuˬ le. Ngaˬ hui maˇ te maˇ hpehꞈ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chaw mawˇ co-e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te laˬ ve cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ cawˬ ve, liꞈ mehˆ cawˬ ve, k'a muiˬ hkawˇ cawˬ ve, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, leuˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ ca na la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh na laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh leh hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ tuˬ loˍ ve, taˇ pawˆ-e tcuh, taˇ yawˇ-e tcuh, maˇ na la la-e kaꞈ k'aꞈ g'aꞈ k'ai ve kaꞈ taˇ ca te. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Laˇ huˍ ma awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ teˇ maˬ cawˬ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw ceuˬ 15000 ceuˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, tawˇ hkawˇ kaꞈ 15000 awˬ hk'oˆ cawˬ tuˬ naˉ, chi shu daꞈ ve pawˇ haˍ ve a naˉ, maˇ shu daꞈ ve, shu daꞈ ve k'o teˇ maˬ teˇ shawˍ leh maˇ shu daꞈ ve aꞈ, 15000 ceuˬ awˬ hk'oˆ cawˬ ve le. Chi hk'e ve pa taw, chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ, veuꞈ ve k'aˇ ve maˇ shuˍ, caˇ ve dawˬ ve maˇ shuˍ, chehˇ ve cawˬ ve maˇ shuˍ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shuˍ teˇ paˉ tiˉ k'o, neˇ te ve a pa taw leh G'uiˬsha ve bon Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o ngaˬ hui maˇ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve teˇ hpaˍ k'o, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh uiˍ la tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Caˇ caˇ k'o zuhˬ la ve, nehˉ nehˉ k'o fe la ve, pawˇ pawˇ k'o maˇ la ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh cawˬ taˍ ve chi ve htaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve chaw ceuˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te g'a tuˬ ve le. ပညာစာပေမြင့်မှ လူမျိုးတင့်မည် k'oˆ ve law le maˇ hk'aw le. Chaw ceuˬ uiˍ la, chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon chaw ceuˬ liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ shiˉ a taˍ leh, shiˉ peuˬ a taˍ leh cuˇ yehˬ haꞈ yuˬ k'ai liꞈ henˇ k'ai ve awˬ yanˇ g'a peuˬ, liꞈ maˇ henˇ leh liꞈ maˇ shiˍ leh chaw ceuˬ uiˍ la maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw hk'aw caˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw haw caˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw dawˆ caˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw hiˉ caˇ ve le. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ maˇ shiˍ pa taw, liꞈ maˇ shiˍ leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ g'aˇ maˇ shiˍ ve k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a ve. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ ngaˬ bon maˍ kuiˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve hpu shi g'a tuˬ chi ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh maˇ g'a. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ k'oˆ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ liꞈ 43 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'o a shaꞈ hu maˇ g'a k'o, hiˉ caˇ hk'awˇ caˇ dawˆ caˇ luˬ caˇ ve hpehꞈ la ve. Oˇ ve maˇ cawˬ tuˬ aˬ htoꞈ ma te cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi maˇ uiˍ maˇ mvuh la leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, cuˇ yiˍ ca ve htaꞈ hk'a leh awˬ g'aˇ piˇ leh a shu yawˇ ve chaw ceuˬ chaw mawˇ co-e htaˇ yuˬ laˬ taˍ ve daꞈ ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ peˍ ve pa ve hk'e le k'awꞈ yuˬ mvuh tuˬ, k'awꞈ gu te tuˬ, ngaˬ hui awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ moˍ kanˉ te chehˇ ve hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ chi awˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ paˉ awˬ ku lo G'uiˬsha hpanˍ ve sha hpaˍ laˬ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ awˬ vuiˬ piˇ a ve awˬ chi teˇ maˬ, bon naꞈ hkawˇ awˉ lawˉ peuˇ ve k'o yaˇ maˇ maˇ paw la piˇ-oˆ le. Chi peuˬ a k'o, G'uiˬsha hpanˍ ve htaꞈ haꞈ shaˉ-oˆ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 28, 23 awˬ hk'aw lo g'a nyi, G'uiˬsha hpanˍ ve haꞈ shaˉ-oˆ k'oˆ ve, hk'aw lawˬ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ k'o, ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi pa k'ai tuˬ ve, iˉ kaˆ uiˍ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh haw ve chiˇ ve peu k'ai tuˬ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ k'o, yaꞈ nyi shu ngaˬ hui maˇ miˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ miˬ chaw maˇ yaꞈ taw puiˉ le, mehˆ shehˉ g'uiˬ aꞈ taˍ leh naˍ kuˉ g'uiˬ aꞈ taˍ leh shu k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ taw hkawˇ shiˍ ve chaw, mehˆ hpfuhˇ cawˬ ve chaw k'oˆ lehˬ, tawˆ maw maˇ haˆ cawˇ ve hk'e kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le yoˬ. Taˍ cheꞈ le ve hk'aw lo aˉ nyi mvuhˇ yeˬ ceˉ laˬ ve iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ ve, iˉ kaˆ taw tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve nawˇ g'uiˬ uˉ awˬ miˬguiˬ duˇ leh awˬ tawꞈ maˇ keu leh, iˉ kaˆ hk'aw jeꞈ hk'a biˇ hpehˇ keu chehˇ ve k'o, yawˇ hui maˇ taw. Awˬ lawn maˇ cawˬ ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve kaˆ teˇ te chehˇ ve, a naˍ htaꞈ maˇ gu leh awˬ hk'oˆ ceh shehˍ chehˇ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, a naˍ htaꞈ maˇ ceh ceh te chehˇ ve hk'e ve iˉ kaˆ maˇ daꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ pehˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Heh paˍ teˇ hpaˍ laˬ ve miˬ hkui keu leh, sha ma ti ve, aˉ paw ti ve laiˉ ceuˬ, teh hkaˇ shiˍ ti ve laiˉ ceuˬ ti laˇ k'o, yawˇ k'oꞈ-e laˇ k'o, htoꞈ ma k'ai le. Heh paˍ laˬ k'o hk'aw teˇ hpaˍ kaꞈ k'ehˉ baˬ a laˇ ve, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ te luˬ a laˇ ve, miˬ hkui teˇ hpaˍ kaꞈ te pehˆ a laˇ ve, hk'e kaꞈ heh paˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ ca na maˇ g'a le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve naˍ maˇ cawˬ ve naˍ maˇ k'oˆ g'a. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, ngaˬ hui awˬ co-e awˬ pon ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ ve awˬ puˍ awˬ pi co-e kaꞈ G'uiˬsha ve sha hpaˍ laˬ hpaꞈ chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ laˬ ve, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ co-e awˬ caꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ceh g'a k'awꞈ yehˇ k'ai tuˬ cawˬ ve, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ hui te luˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ taˍ ve maˇ hkawˇ k'o, သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် haꞈ shaˉ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te leh, awˬ hpfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ yehˇ tuˬ loˍ ve, miˬ hkuiˇ yehˇ ve, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ yehˇ, chi beuꞈ awˬ miˬ hkuiˇ yehˇ, miˬ hkuiˇ tuˉ teh a sheˍ le. Awˬ tawꞈ ma maˇ hpawˇ gaˇ ve pa taw naˆ tsuhˇ bawˆ ve, maˇ k'awˇ caˇ ve naˆ tsuhˇ bawˆ leh ti caˇ ve, htaiˇ miˬ te ve, suh jaˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ suh chehˇ ve. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh bon kanˉ te chawˇ shaˍ lawˇ mawˬ k'oˆ ve oˇ htaiˇ miˬ chehˇ ve, hoꞈ taꞈ lo shaˍ laꞈ te chehˇ ve, awˬ shehˍ kehˬ zaˍ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi ca shiˍ laˇ leh chaw paˉ lo suh piˇ dawˇ leh shiˍ laˬ ve hk'aw suh leh, naˆ paˉ hk'a lo tuˬ ve naˉ, nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ naˆ paˉ hk'a lo paw a ve ceˇ, chaw naˆ paˉ hk'a lo ca suh la chi hk'e kaꞈ hpehꞈ puiˉ a law. K'oˆ gaˇ htaiˇ miˬ paˉ lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui naˆ tsuhˇ tawꞈ ma yehˇ jaˇ, naˆ tsuhˇ yehˇ ve caˇ tuˬ naˆ tsuhˇ yehˇ pa taw, yawˇ hui maˇ le k'oˆ ve ကင်ဆာ k'oˆ ve chaw teˇ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ puiˉ ve ကင်ဆာ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve maˇ jaˇ. Htaꞈ ma pa taw le, awˬ tawꞈ ma yehˇ ve သဘာဝပတ်ဝန်းကျင် haꞈ shaˉ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve haꞈ shaˉ ve htaꞈ maˇ te leh chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ hpaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ paˇ awˬ keu haꞈ shaˉ ve chi teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ chaw hpehꞈ a htaˇ, mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ a htaˇ, chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ a htaˇ, haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ htaꞈ, mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ tiˉ k'o loˍ ve law le. Daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ cawˬ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve law. Mvuhˇmiˬ chi hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hoˉ maˇ daꞈ leh, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ cheuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ kawˆ a laˇ k'o, maˇ uiˍ la g'a law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ chi ve teˇ maˬ yoˬ le. Mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ naˬ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, chiˇ aꞈ leh, hpu shi yuˬ tawˆ leh, awˬ yanˇ piˇ leh, a shaꞈ tanˇ leh te laˇ g'a ve, haꞈ laˇ g'a ve awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chiˇ nyi chehˇ ve, bawˇ shiˍ hta chehˇ ve le. Cawˬ paˉ hta peu la k'o, yawˇ k'awꞈ hta hk'awꞈ piˇ a ve tiˉ te chehˇ ve, htaˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ law. G'oˇ shaw paˍ hk'a shuˍ, bawˇ shiˍ vaˇ keu a laˇ k'o, haˆ hk'a suh k'awꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ law le. Liꞈ hpu hk'aw lo Moˉseˍ hk'e le, Neˍhaˍmiˆ hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan leh mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hoˉ naˬ cawˬ k'o, mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ, mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ haꞈ, chaw ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ ve awˬ hoˉ naˬ jawˇmawˇ te laˇ teˇ k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ tuꞈ hkanˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo, zuhˇ mvuhꞈ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ leh kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ paˇ lo shiˍ k'ai laˇ ve ce, chi ve awˬ စီးပွားရေး yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve စီးပွားရေး htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chaw g'a te piˇ ve, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon hpui lawˇ gu laˇ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha loꞈ hk'oꞈ hk'aw g'a hpaˍ k'ai kaꞈ maˇ kawˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma le chi လုံခြုံရေး hpehꞈ ve yoˬ. လုံခြုံရေး kaꞈ daꞈ jaˇ ve, စီးပွားရေး kaꞈ daꞈ jaˇ ve, htaꞈ te laˇ g'a ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e le daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw ceuˬ maˇ hpehꞈ aˉ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ chi ve uiˍ la mvuh la tuˬ daꞈ la tuˬ leh, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˉ chi ve htaꞈ te ve lehˬ, hk'a sha sha ve kanˉ maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo k'ai k'o kaꞈ, laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ k'ai ve yoˬ. Laꞈ ka yaꞈ k'aw g'a k'ai ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ, laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ tuˬ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve chaw, vawˇ a tuˬ ve, laꞈ sheh ka tuˬ ve maˇ cawˬ ceˇ. Taˆ tuˬ ve, laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, laꞈ k'aˉ hk'oˆ taˆ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve hpu shi, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve chi hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui ve chaw ceuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e k'o, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meh mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ chehˇ ne naˍ, chaw ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ne naˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon chaw ceuˬ awˬ pon maˇ te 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 leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ-e tuˬ ve ceh tiˉ dawˇ law chehˇ ve yoˬ law k'o, chaw hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ maˇ biˇ lawꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi hk'e te haꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo peuˬ maˍ laˇ ve chi pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te cawˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ te leh, chi teˇ mvuhˇmiˬ aꞈ hk'a dehꞈ chaw hpehꞈ biˇ haˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ teˇ mvuhˇmiˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon htaꞈ ca yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ caˉ leh ceˇ caˬ hkawˇ awˬ moˍ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve shu yawˇ g'a taˍ ve, laꞈ shawnˍ maˇ shu daꞈ htawˇ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te sheˍ. Nawˬ chi beuꞈ co caˇ leh kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw hk'oˆ laˇ shawˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ a loˍ g'a baˬ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˍ leh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai sheˍ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te sheˍ. Nawˬ chi beuꞈ co caˇ leh kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw hk'oˆ laˇ shawˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ pon, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ pon mvuhˇ naw hk'oˆ g'a chehˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ peuˬ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ te sheˍ, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te sheˍ. Nawˬ chi beuꞈ co caˇ leh kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ naw hk'oˆ laˇ shawˍ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 177. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 177, mvuhˇ naw yehˬ gaˬ tuˬ. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ loˉ geh teˇ caˉ bon shiˉ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ jehˇ taˍ piˇ g'a veuˬ. Pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ leh ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ chi baˬ laˇ.